mơdah kơ ană ƀôn sang plơi pla ta hăng tơlơi kơsem dlăng. Yua dah ta hơdip ƀơi lŏn anai lu ta tơlơi kơƀah mĕt wa ah, kơ tơlơi pơmĭn, wơ̆t kơ tơlơi đaŏ, wơ̆t kơ bruă mă, wơ̆t ta kiă kriê sang anŏ ta, wơ̆t wai lăng hăng tơlơi phiăn. Yua anŭn kơmơi brơi tơ ih ƀiă tơ ih hmư̆ rup, ih mŭt tơlơi yet lê. Yua dah lu mơnuih lĕ hiư̆m pă, lĕ tơlơi đaŏ, ta ƀu dưi ngă kơ mơnuih, ƀu dưi pơdjai mơnuih, ta kơnơ̆ng ta iâu laĭ kơnang kơ Ơi Adai yơh. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơdah anai mĕt wa, brơi ta kơsem dlăng, abih bang bruă hơdră ta hơdip, hơget ta jing. Yua anŭn Jrai New Free anai lĕ, brơi kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta, brơi kơsem dlăng, lăng pơñen ƀuh pơklă hăng tơlơi hơdip ta grăp hrơi mông. Yua anŭn đa lĕ huĭ soh, ƀôdah huĭ hăng hiư̆m pă lĕ ta ngă kơ arăng ta đaŏ, ta soh yơh, ta hĭ ngă kơ arăng. Hyu ñik ñak arăng, hyu mă mơnơ̆ng mơnuă arăng, hyu pơdjai arăng. Ta mă mơnơ̆ng mơnuă ta soh. Samơ̆ arăng mă lŏn ala ih, ih ngă kơ ñu ih mơ̆ soh. Yua anŭn kâo brơi ih ƀuh rup anai, ƀơi tlôn anai ih ƀuh laih, ƀơi kiăng anai. Hiư̆m pă, kơ tơlơi phiăn, phiăn mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai hră phŭn dơ̆ng. Hră yet lê. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa ayŏng adơi ah, ta mă tơlơi anai ah. Cộng sản lợi dụng mãi kơ ană ƀôn sang ta yua tơlơi đaŏ. Yua anŭn mơi dŏ kơsem dlăng, grăp hrơi mông, grăp hrơi blĕ. Kiăng kơ ană ƀôn sang ta ƀuh pơñen. Lĕ kiăng tơm tiăp hơdră hiư̆m pă. Anŭn mơi dŏ anai ta ƀôn kơbưi. Mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh kiăng đung đĭ. Brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo. Brơi kơ ană tring ta ƀuh. Brơi kơ thâo mưn. Ta lĕ ta jing. Ta lĕ ta ƀu pô mơnuih pô phŭn pô lŏn. Ta ƀu hmâo nơgŭ gŏ lŏn dih, nao mă tơlơi anai ôh. Kơnơ̆ng ƀing mơ̆ng ƀôn ataih, plơi kơbưi yơh ană tring ah. Ñu nao pơ ta, nao mă lŏn ta, nao gŏ čư̆ čan ta, nao čăm amĭ ƀing kơnung djuai ƀôn sang ơi yă amĭ ama ta. Pơdjai ană biă čô čĕ kơnung djuai ta. Ih lăng Yuan trŭn pơ ta mă thŭn 75. Hơget ñu ngă, ñu brơi mơ̆ ană ƀôn sang mơ̆ tơlơi hơdip mơ̆. Ñu dŏ ƀơi čư̆, ñu ƀơ̆ng čư̆. Ñu dŏ ƀơi kyâo, ñu ƀơ̆ng kyâo. Ñu dŏ ƀơi ia, ñu sĭ ƀơ̆ng čuah, ƀơ̆ng ia mơ̆. Dŏ ƀơi akan, ƀơ̆ng prai akan. Laih ñu dŏ hăng ană ƀôn sang ta, ñu ngă lu mơneč, ñu pơdjai ta mơ̆ng ia drao. Ñu pơdjai ta mơ̆ng hiư̆m pă, mơ̆ng trơi hluh hluh ană. Ñu pơdjai ta hiư̆m pă, mă lŏn ala. Ñu pơdjai ta mơ̆ng tơlơi pơhiăp, ñu ƀu rơpai, ñu ƀu drao, lu mơta ñu pơdjai. Samơ̆ ană ƀôn sang ta ƀu lăng pơñen ôh kơ tơlơi anai. Ƀu ƀuh pơklă ôh kơ tơlơi hơdră kơ Yuan ngă. Yua anai Jrai New Free anai lĕ, abih bang ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta, brơi abih ih pơñen, lăng pơklă. Ta hơdip lŏn ala hơget tơkeng. Đaŏ, ta khŏm brơi thâo krăn kơ tơlơi đaŏ. Krŭ, ta khŏm thâo krăn kơ tơlơi krŭ. Khăp sang anŏ, ta khŏm thâo krăn kơ tơlơi khăp. Hiư̆m pă tơlơi khăp. Mơ̆ng lĕ ta khăp ană biă, khăp ană čô, khăp kơnung djuai, khăp ayŏng adơi. Săp kơnung djuai ta. Hiư̆m pă ta mơak mơ̆, ta arăng čăm kơnung djuai ta, arăng prai plơi pla ta, ta ƀu mơak ôh. Tơdah ta lĕ ta đaŏ ta hmâo tơlơi rơngot mơ̆. Samơ̆ ta đaŏ ta khŏm hmâo tơlơi pơkơdơ̆ng hăng tơlơi gih kăl Ơi Adai brơi laih. Hiư̆m pă Ơi Adai brơi. Djơ̆ mơ̆ ta đaŏ lĕ ta nao sua lŏn arăng. Nao prai tơlơi arăng. Ñu găl mơ̆, ñu ƀu găl ôh. Yua mơsĕ tui anŭn yơh, đe Jrai New Free anai lĕ, brơi kơ ană ƀôn sang thâo ih mŭt, ñu mơdah, mơi brơi ih lăng tơlơi video anai, ƀơi anai ih ƀuh. Ayŏng adơi. Ñu hiăp hăng tơlơi yet lê ruă ruê hăng tơlơi đaŏ, hăng tơlơi ñu răk brơi ih hmư̆ klă thâo pơñen. Ƀuh. Hrơi anai kâo čang pha tơlơi blŭ kơ jih jang mơnuih ƀôn sang Dega. Hlăm tơlơi Ơi Adai laĭ, tơlơi jhat ngă, tơlơi pơtô mơñă, tơlơi phiăn, kơdrêč 19, lăn 10. Brơi ƀuh êlan. Mơnuih kơpă ênô, hmâo găl ôh arăng nao pơdjai anôk lŏn ala čar anŭn Aê Diê brơi laih kơ diih. Diih lŏ pơdjai wĭt diñu hmâo hmâo soh ôh hăng Aê Diê. Anai jing tơlơi Ơi Adai blŭ, ơ mơnuih ƀôn sang Dega. Tơdah djuai ana Dega drei, bi mdjiê dăng djuai ana Dega drei, ih soh hăng Aê Diê. Leh anăn soh hăng mơnuih ƀuôn sang mơh. Ơ mơnuih ƀuôn sang Dega, kâo blŭ kơ klei sĭt. Kâo pha tơlơi anai čang brơi diih thâo, kâo lŏ mơñă kơ tơlơi phiăn Aê Diê. Čang brơi diih lŏ thâo ƀuh ih lăng, čang diih tŭ kơjăp hăng Aê Diê. Leh wah lač kơ Aê Diê hrơi mlam. Tơlơi pơtô mơñă tơlơi phiăn, kơdrêč 19, êlan 10, brơi diih lăng ơ mơnuih ƀuôn sang Dêga. Leh anŭn ih lăng tơlơi pơtô mơñă kơ tơlơi phiăn, kơdrêč 7, êlan 17 truh êlan 24. Snăn đăm diih hmâo tơlơi huĭ hyưt ôh. Brơi diih kơnang kơ Aê Diê sĭt. Mă jum Aê Diê, dŏ hlăm Aê Diê Dêga drơi. Leh drơi kơnang Aê Diê sĭt. Tơlơi drơi srăng dưi hlăm hrơi ti anăp mơ̆ djŏ kơ yua drơi ôh, yua Aê Diê ơ ai mơnuih ƀuôn sang Dêga. Wah lač kơ Aê Diê hrơi mlam. Drơi čang hmâo kơnuk kơna Dêga drơi pô, git gai drơi pô, kiă kriê drơi pô. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă kơ tơlơi ñu pơhiăp. Phung rŏh nao sua lŏn ala kơ ta pô, sang dŏ ta pô, ta pơdjai ñu ta mơsô. Yua dah boh lŏn Ơi Adai hmâo jao kơ ta laih. Anôk sang ta, ană ƀiă ta, kơnung djuai ta, Ơi Adai hmâo jao laih. Samơ̆ phung rŏh ñu mŭt tơma. Ñu sua lŏn ta, čăm ƀiêng ta, krư̆ ta, ngă lum ta tơlơi, ƀơi ala tơlơi soh sat, ta có quyền ta pơdjai kơ ñu, ta hmâo soh ƀơi anăp Ơi Adai ôh. Tui hăng mŭt lĕ, ih ƀuh laih, miêt mŭt djŏp ta. Laih dơ̆ng, abih bang rĭm čar ñu khŏm hmâo tơpul, rĭm mơnuih ñu hmâo găp, grup ñu, tơpul ñu. Yua mơsĕ anŭn yơh, kơ mơi mơđung hăng tơlơi yơr lê, hăng tơlơi ƀuôn hơgŭm, hăng ta ƀuh pơñen, abih bang bruă hơdră, kơ ta dŏ čang rơmang. Yua tơlơi, yua hơget lĕ kâo mơdah kơ yơh. Jrai New Free anai lĕ mơdah brơi kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh pơñen kơ tơlơi anai. Yua dah kâo ƀuh lu kơ met wa ayŏng adơi ƀuôn bình luận amăng Facebook, ƀôdah amăng YouTube, ƀôdah hiăp. Tơña, ta ngă ta soh yơh, ta nao pơnah arăng. Arăng yap thâo khủng bố, laih dơ̆ng quốc tế ƀu djru ta ôh. Anŭn tơlơi pơhiăp hlơi lĕ anŭn, tơlơi pơhiăp Cộng sản Việt Nam. Mi ñu ka ƀu lĕ ih soh, ih pô, ih rơkâo ih soh yơh. Pô phat kơđi ka ƀu thâo krăn ôh tơlơi hơdip sang anŏ ƀing Yuan pă ñu rê. Ih rơkâo ih pô, ih pô phŭn pô lŏn ih rơkâo ih soh yơh. Hiư̆m pă tơlơi anai. Anŭn tơlơi đaŏ ta lĕ kiăng thâo krăn tơlơi đaŏ mơ̆n. Bruă đĭ čar khŏm khŏm thâo krăn đĭ čar. Anŭn yơh. Yua hơget abih bang bruă ta hmâo tơlơi đaŏ mơ̆n. Ta hmâo sang anŏ mơ̆n. Ta hmâo lŏn čar ta pô mơ̆n ta hmư̆ ƀing Yuan rŏh lĕ. Laih dơ̆ng, ta hmâo tơlơi đaŏ ta pô. Lŏn čar ta pô, sang anŏ ta pô, ta pơdjai dơ̆ng ta dơ̆ng lĕ. Tui hăng hră, hăng tơlơi mơñă, Ơi Adai, ta yơh lê, ta ƀuh. Ta pơdjai phung tuai nao gŏ lŏn ala čăm ƀiêng sang anŏ plơi pla ta, ta hmâo soh ƀơi anăp Ơi Adai. Ih pơdjai ayŏng adơi ih, pơrai dŏ Jrai Jrai đing jing Jrai đe pơnar ih soh. Yua kơ sang anŏ ta pô ih ta pơdjai. Kơnung djuai ta pô ih ta pơdjai. Mơ̆n ta soh ƀơi anăp Ơi Adai, lĕ soh ƀơi anăp ană ƀuôn sang ta pô. Pơ phung rŏh. Ta soh mơ̆n. Yuan ñu hmâo lĕ mơ̆n. Giặc lên nhà lĕ. Kể cả bà già cũng đánh. Yua hơget ñu kiăng tơm ta tui anŭn. Arăng nao pơ sang ih, ih khŏm pơgang. Dram gơnam ih, kơnung djuai ih, ayŏng adơi ih. Samơ̆ lu ayŏng adơi met wa ană tring ta lŏ tơ-ur soh mơ̆n. Ƀu djơ̆ ta, ta ngă anŭn, pơdjai mơnuih ta đaŏ. Ih ƀuh tŭ tơlơi đaŏ. Anai tơlơi đaŏ lu mơnuih tơlơi đaŏ. Samơ̆ thâo krăn tơlơi đaŏ hiư̆m pă či. Tơlơi đaŏ, ih đaŏ ih hiam, ih pô ih tlaih. Ih thâo krăn thâo khăp mrô sa, ih hiam mơ̆ng sang anŏ ih. Ih hiam mơ̆ng tơlơi hơdip ih, truh ƀơi anăp Ơi Adai ih hiam yơh. Pơ ih hơdip ƀơi lŏn anai lĕ ih ƀu hiam ôh drơi jăn ih. Ih ƀu hiam ôh. Mơ̆ng tơlơi pơmĭn ih, sang anŏ ih, ană ƀiă ih ñu hiam mơ̆. Ñu ƀu hiam. Yua anŭn tơlơi hiam. Ƀơi anăp sang anŏ, ƀơi anăp ayŏng adơi, ƀơi anăp kơnung djuai, laih ƀơi anăp Ơi Adai hiam mơ̆n. Ƀơi jai Ơi Adai ta ƀuh ôh. Yua anŭn anai lu mơta tơlơi đaŏ ră anai, lợi dụng tơlơi đaŏ sut sel đôč pơprai dăng ta pô. Arăng lĕ khủng bố, ta khủng bố tui. Lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anai. Gah kring Dak Lak tih hmâo tuh phao dua boh trụ sở. Samơ̆ ta lĕ dŏ lĕ gơ̆ soh mơ̆n. Đa lĕ djai năng yơh ƀing ñu, anŭn lĕ gơ̆. Rơngot pơmă kơ mơ̆ met wa. Ƀing ñu ngă mă ñu lĕ. Thâo mơ̆ tơdah ñu hmâo lăng ôh tơlơi video mơ̆ng blung gơ̆ pơdah abih bang hlâo gơ̆ ngă nao. Kiăng ta ƀuh. Iâu mthưr ƀing tha čơng yang ƀing mục sư khua pơtô, kiăng iâu laĭ brơi tơgơ̆. Lĕ iâu mthưr čar tač rơngiao, ƀing pôl bruă, ƀing quốc tế, ƀing čur čar tač rơngiao, kiăng lăng sem lăng tŭng ta ƀô̆ lă tơgơ̆. Yua sui sui thu thun laih. Nao hăng tơlơi ŭn tŭ. Nao hăng tơlơi mơak, ƀu hmâo tơlơi ruă kă hăng tơlơi kơt ôh. Phao kơtang săm Yuan, ñu pơtô, ñu čăm biêng jim ai ta mă mơ̆ng thun 2001. Anai lĕ kiăng rơkâo ŭn hua tơ̆ng mơ̆, hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Yua anŭn gơ̆ ƀu năm añ tah. Gơ̆ gir pơyơr drơi jăn pran jua tơlơi hơdip kơ pơdjai brơi tơm rơbăn tơm rơbâo kơ mơnuih Tây Nguyên. Ơ anai tih, ih ƀuh yơh. Yua anŭn kâo brơi, mĭn ih mŭt anai ñu pơhiăp brơi kơ ană ƀuôn sang, brơi ih lăng pơñen thâo klă tơm tơlơi ñu pơhiăp anai. Kâo pô kâo kăn thâo lăm, kâo pô lăng tôm ôh. Samơ̆ ñu lăng, ñu hmâo mông ñu lăng tôm, ñu bră brơi kơ ană ƀuôn sang kơsem lăng yơh. Tơlơi đaŏ, ih pơdjai, mơnuih tuai ih pơsô. Samơ̆ ih pơdjai, tăng ayŏng adơi ƀuôn sang ană plơi pla ih sô yơh. Ih ƀuh yơh. Yua dah rĭm tơpul mơnuih čim brĭm kơ hmâo rơphung. Anai yơh. Lŏn ala kơ hmâo kơpul kơ mơ̆, lŏn ala hmâo ƀut anai ƀut adih, čư̆ anai čư̆ adih mơ̆. Samơ̆ ñu mơ̆ng Hà Nội tơ trŭn kiăng nao wĭ ih, ih ƀu thâo ñu, ñu ƀu thâo ih. Ñu kăn thâo tơlơi ih, anŭn mơ̆. Kơnơ̆ng ih đôč gir hrăm tơlơi ñu ƀu yơh. Yuan ƀu brơi ôh, ñu ƀu kiăng hrăm tơlơi ih ôh, kơ kiăng hrăm tơlơi Jrai, hrăm tơlơi ñu đôč ƀu yơh. Yua anŭn yơh ta kơsem lăng Yuan tơjuă ta mă mơ̆ng tơlơi hiăp, truh kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, truh ñu pơrai kơ ană tring ta. Yua anŭn Jrai New Free kơ bơni kơ abih bang ayŏng adơi, hlâo abih mông laih. Anai 10 mơnit, 5 mơnit mông, mơ̆ng đung hloh hloh dơ̆ng hăng tơlơi hơ̆k mơak. Tơdah ƀing ih lăng kâo tŭm nŭm ôh, tơña kơ lĕ mơ̆ng 5 mơnit mông. Jrai New Free anai lĕ pơdah kơ abih bang hăng thưr glaĭ kơ ană ƀuôn sang. Rơkâo tơ ih mông anai, mơkah pha lu mơnuih thâo. Ƀuh klă kơ tơlơi mơ̆ng pơdah anai. Sĭt nik anai lĕ ai ñu phrâo, phrâo duah hrơi, hrơi brơi hrơi anai đĭč mơ̆ng pơdah Jrai New Free anai. Rơkâo ayŏng adơi ƀuôn sang ta comment brơi, laih dơ̆ng kah pha lu mơnuih ƀuh dơ̆ng hăng tơlơi pơdah ră ruai kơ tơlơi hơdip ană ƀuôn sang Dega ta. Yua anŭn yơh, ră anai Jrai Dega News anai lĕ mơ̆ng jưh hmâo pơhiăp tah hmâo mơnit mông mơ̆ đĭ dơ̆ng. Samơ̆ Dega News anai lĕ anai ñu sui wăt mơ̆ đĭ, yua dah mơ̆ hmâo mông ôh, anŭn mơ̆ arăng brơi kơ lĕ mơ̆ mŭt kơ lĕ gah Jrai New Free anai lĕ. Pô phŭn, pơdah kơ lĕ ană ƀuôn sang ta. Bơni mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hmâo mơnit mông đung hloh hloh dơ̆ng.